every mountain and swim every Dulu kita masih remaja, usia anak SMA. Di sekolah kita berjumpa, pulang pasti kita berdua. Dan kini kamu ada di mana? Dan kini rindu. Dilan, jhâ' maèn HP tor apa? Iyâ, bâdâ apa, sayang? Lan, kana dâteng. Iyâ, Ba, bâdâ apa, Ba? Bâdâ bisa sèngko' bhânto? Ngabâyaghi kopi bi' Joshua tong ngèdhâng. Wè, gitu, adâ' polè? Iyâ. Dhâddhi arapa, sayang? Jujur, engko' setir kerrong, gitu, ya. Tao engko' ngambul ngèdhâng. Halo, iyâ, Ma', bâdâ apa? Hah? Yâ wes, yâ, dhâggi' engko' marèna dâteng. Yâ, assalamualaikum. Molè kadâ', yâ. La kamma, sayang? Bang, engko' molè kadâ', bye. Iyâ, iyâ. Halo, sayang. Kan araka. Sayang. Halo, sayang. Halo, Tia. Ini saja nanti, ya. Ah, bisa bhâi deh, sayang. Ongghu, sayang. Engko' rè makin cinta, deh. Sungguh, Ban? Iyâ, sayang, sungguh. Iyâ, iyâ, iyâ. Dulu malem, sayang. Ayo, molè. Entara ka Megal, sayang. Entar ke rumah yang abit lah lo bercinta bin engko', sayang. Oh, masa? Iyâ. Ayo, Kak. Ayo. Ayo. Ayo, sayang. Iyâ, Kak. Ayo, sayang. Sayang, engko' seperti terkorong. Masa iya engko' lo' bisa seperti pasangan lain? Ih, sabbhâr, sayang. Kenapa main-main HP itu? Iyâ, bâles na'-kana'. Kamma, Dilan? Lo' tao, kok. Konten lo, dia telepon, ah. Halo. Bâdâ dimma, Dilan? Cècè ya, kan adâ' bârung kopi, lè. Ya, ya, ya. Santai, ya. Oke. Cèng, Dilan, cèng. Dilan. Berarti bâgâ. Loh, Angel. Dâri dimma bhâi, Dilan? Biasa, bisnis ngèko ajâm. Dhi-dhidhi, ro. Gila andi' pacar, Dilan. Gila, teh. Tadi engko' rè andi' cewek. Aduh. Pelak rè cowok. Iyâ. Aduh. Dâ' jajâr kok, ya. Ya, bi' Angel, teh. Ah, tako' Angel, lo, ndâ'. Kana' rè, Lan, toju' kana' rè. Kana' rè, Yang, sekejap, Yang. Iyâ. Iki apa kok mulai, Pi? Apa? Ayo, kok kadâ' kabbhi, yâ. Iyâ, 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 iyâ. Angel bhâi, yâ. Halo. Bâdâ è dimma, yâ? Yâ, la ka kana adâ' kafe rè, kafe biyasa ko' ka tèmor. Iyâ, dâteng la, yâ. Kemudian. Eh, sayang, aku ngeliat Belam. Aku ngeliat Dila di sana. Loh, Dila? Mella, yâ, lako apa dâ' dinna'? Ko' entar ka Dilan, tang chat la ghi' èbâles. Lah, engko' kèya? Loh, adâ' sapana Dilan? Engko' pacarè. Loh, engko' pacarè kèya. Ini Dilan selingkuh. Iya. Duh, ayo, ayo, aku tadi lihat dia. Loh, loh, Dilan hèdâ selingkuh. Hèdâ selingkuh, Bi. Hèdâ sapana Dilan? Aku pacarè. Loh, engko' pacarè kèya. Ih, Dilan, kamu tuh kok jahat? Ih, kamu tuh jahat, tau nggak? Hèdâ selingkuh. Oke, kita putus. Wes.